Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Jariatul Mukmin. Saya akan mendeskripsikan burung elang. Burung elang ini berwarna kecoklatan keemasan. Kepala, leher, dada, sayapnya berwarna emas kecoklatan. Burung elang ini berusia 9 bulan, masih aktif-aktif. Tetapi saya tidak memvideokan saat burung elang ini terbang. Burung elang ini memakan ikan atau anak ayam. Sekian deskripsi dari saya, semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.